Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 23 tarík Me 2025. Aijjar hóboror surhí. Saudi Arabor hókumotor modot Rohingya refugir. Indiyar hókumotor toiyari Rohingya Bangladecór decóttu nelai dibor. Bangladecór hókumotor sinta Arkan State or modot foóñsaibor. Israelor hókumotore aros Folostinor larái bon goríbor. Mog bagi dháiyor elan, decóttu manúic no nelibor. Bangladecór doriyar sáre Bormar tuánor hámla. Malaysiar toiyari Bormar mabola hól goríbor siyasi boithók. Kingdom Saudi Arabor hókumotor badcá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud odde Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor hókumotor daittor hottún Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé de Rohingyar gura fuaindolla buli háro 600-or uore foijjonto metric ton házur endilla WFP World Food Programor zimmadar Mister Domor hañsé Saudi Arabor torfóttun diyé de híyan zana giyé. E házuri hinde héndilla gura fuaindor hána sisin Bangladecór kemor bútore asé de Rohingyar gura fuaindor hañsé fottí zone faibolla de ehónor thaimor modé héndilla 2500-or uore foijjonto Rohingyar fuaindore modot goijjé de híyanor fúañtira. Héndilla Bangladec Cox's Bazar de Bhasan Char diyar modé asé de Rohingya refugee lla buli Saudi Arabor torfóttun hámica modot gorí zaibo de híyanor fúañtira. Rohingya refugee lla buli muúmikká ration héndilla Cox's Bazar asé de lla 12 dollar, Bhasan Char diyar modé asé de lla 13 dollar uore foijjonto modot gorí zaibo de íba more Saudi Arabor torfóttun WFP re hámica Rohingyar fúañti modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Zein házur ókkol modot goijjé, ín Rohingya ókkole fottí zone faibolla yó kucíc gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Saudi Arabiar report. Indian Prime Minister Modir hókumotor Home Minister Amit Shah torfóttun héndilla kissú Bangladeshi de Rohingya refugee ól Indiyar bútore zaga ba zaga modé héndilla Indian decóttar citizenship de héndilla beca beci facility ókkol hásil gorí fare de héndilla document ókkol loiyóna Indiyar bútore táke de héndilla bekanuni aái goilla de héndilla manúic ínore Rohingya de Bangladecóre dóri dóri muúmikká talac gorí bekkúnore decóttu nelai di zaibolla buli héndilla Indiyar modé asé de zibá BSF, Border Security Force or hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtira. Indiyar bútore héndilla honóggua Rohingya, honóggua Bangladeshi bekanuni táke de ítarare muúmikká dóriyóna talac gorí foreign action loibo ar decóttu yó bair gorí dibolla ehónor thaimor modé Home Minister torfóttun hókum goijjé de híyanor fúañtira. Héndilla Indian Supreme Court or adalotore foijjonto no maniyóna Indian zibá BJP hókumot asé de íbaye beca beci héndilla bekanuni táke de manúicor uore, Rohingyar uore yó beca beci sap di aiyé de híyanor fúañtira. Rohingya de Bangladecir mosla loi alok óile yó ehónor thaimor modé Rohingya de Bangladeci dunúware fúañti miyaiyóna decóttu nelai dite yián ekkán beca beci perecanir hotá. Rohingya hoó de íba genocide háiyóre Indiyar modé sahara loi de héndilla Rohingya zulum goré de yián ekkán ódor bara perecanir mukabela gorá foribó buli yó héndilla Indiyar bútore tin perecanir sáte Arkan Times modé report goijjé de yó asé. Yián óiye de Indiyar report. Bangladecór toitta hókumotor National Security Advisor buddí doiya Doctor Rahmanor torfóttun Arkan State or modé Bangladecór de UN loi mili modot foóñsai zaibolla hoiyé de mabola híyanore aij foijjonto fáisala gorí no fare buli yó Doctor Rahmanor torfóttun elan goijjé. Bangladecór bútore asé de siyasi dhái beggín loi razi robbotor sáte mabolare hól gorí fare de óile muúmikká Arkan State or modé modot foóñsaibolla toiyarit loibo de híyanor fúañtira. Héndilla Arkanor modé modot foóñsaibo de hínore hátiyar hísafe estemal no goríbolla de, héndilla zat forók no goríbolla de, héndilla larái ókkol hátiyar dóijje dhái ókkolor bútore larái bon goríbolla buli yó Bangladecór torfóttun hókum goijjé de híyanor fúañtira. Ehónor thaimor modé 10 lakor uore foijjonto Bangladecór bútore toitta zaga loiyé de héndilla Rohingya refugee ól Arkan State ottún zulum hái Bangladecór gólor gaidde héndilla Rohingya ókkolore loibolla ar toiyarit nái. Héndilla muúmikká Arkanor bútore Arkanor thándar sáte hól gorí Rohingya ókkolore wafes dibolla buli UN loi mili zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttun Folostin Gazzar modde zulum hái basi asé de héndilla manúcor uore abbaró military larái solai zaibolla hókum goijjé de mabala híanoré Israelor torfóttun bonno gorí de óile héndilla 22cán dec miliyana muúmikka Israel loi totalluk bon gorí félaibo ar Israelor uore saf diyona zaibo buliyó British Prime Minister Starmer hókumotor de France President Macron de Canadar Prime Minister Mark torfóttun Israeloré huciyari diyé de hían zana giyé. Héndilla Britishor torfóttun Folostin Gazzar manúic ókkol duk fadde hána loi naloi ítararé muúmikka modot foóñsaibálla de búka tirá cóte biyaram loi duk fadde e manúic inor uore Israelor torfóttun zulum nogoríbolla de, laráire bon goríbolla de, manúic inoré modot foóñsaibálla rasta gorí dibolla buli tinnán decor de 22cán dec miliyona Israeloré dorhás goijjé de híanor fúañtina. Muúmikka héndilla Israele no mane de óile Israelor uore kanuni torof action loibo buliyó UN Security Council or modde UN or British Ambassador torfóttun aros goijjé. Yián óiye de British report. Myanmar Arakan State or bútore Bormar zalem military de héndilla Mog bagir dhail loi larái óiye de íbar modde héndilla Mog bagir dhail torfóttun cóororé kobza goijjé de híinor modde muúmikka soli zaibolla buli Arakanor bútore asé de decótta manúic ókkoloré decóttu Arakanottú baármikka neli no zaibolla sairgán corot loi kanun hókum gorí mana goijjé de hían zana giyé. Héndilla maiyafuain morotfuainottún Arakanor bútore hátiyar dóri military training di za foribó buli hoi elan goijjé de hálot loina Arakanor bútottún becá beci manúic ókkol decóttu neli zargói de híinoré bon goríbolla de héndilla áñçar laine, fanir laine, héndilla oinno garir laine zadde manúic inoré rukíbolla de héndilla thiañ foicá udár loi dalal ókkole foóñsa de de ítara héndilla foóñsa de de lot fadde óile ítararé kanuni torof action loibo buliyó hoiyé. Military modde héndilla training di za foribó de maiyafuain óiye de 18 bosór lóti cúru gorí héndilla 50 bosór, héndilla morotfuain 18 bosór lóti cúru gorí héndilla 45 bosór foijjonto manúic inottún hámaka training di za foribó ar laráir hátiyaró dóra foribó. Arakanor bútore manúic beci tákon zoruri buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Bangladecór doriyar sáre torfóttun tuán uggúa bái zaibar asé buliyó mousumor awaháwa dhail torfóttun elan goijjé de híanor fúañtina Arakan State de Bangladecór doriyar sáre modde asé de manúic ókkolottún húciyar tákibolla hókum goijjé de híanor fúañtina aiyédde May macór 27 tarikór dinor modde héndilla raitor 3 bade tuán íba hámla gorí fare de híanor uore héndilla Arakan State or Bormar bútore becá beci zaga ókkolor modde boiyar edde zor edde héndilla tuánor hámla ókkol gorí fare de híanor fúañtina Bangladecór eriyar bútore yó asé de manúic ókkolottún de héndilla Rohingya refugee ókkolottúno húciyar tákon zoruri. Hom thaimot hotúnor modde tuán íba hámla gorí za yián aijjó sáf gorí dóri no farileyó May macór 27 tarikór dinor modde boiyar tez becá beci ói zaibo de híanor hálotor fúañtina becá beci luksano foóñsait fare buliyó hoiyé. Yián óiye de mousumor awaháwa report. ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun Bormar bútore soledde laráir mabelaré hól gorí zaibolla buli héndilla military council toitta President Min Aung Hlaing de military hélaf hátiyar dóijjere dhai opposition party NUG r President Duwa Lashi r hókumotor loiyó mocora goijjé de íbar modde duní dhail loi mocora gorí aileyó NUG r hókumotor torfóttun muúmikka sóuwan corotoré Bormar military council or toitta President Min Aung Hlaing e mani zadde óile NUG e military loi hotá hoibolla toiyarit asé. Héndilla military hóde íba Bormar bútore siyasittún hámecálla lami zagói foribó. Héndilla din decótte zimmadar ókkol bon gorí raikké híinoré eri di féla foribó. Héndilla sóuwan corotin manedde óile military loi ehón mocora gorí zaibolla toiyarit asé buliyó NUG r president or hotá hoiya zimmadar Nebula torfóttun Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun elan goijjé de híanor fúañtina Malaysiar rajdán Kuala Lumpur or modde muúmikka ASEAN de héndilla boiçókot mocora gorí zaibo de íbar modde Bormar military r uore de héndilla Bormar bútore siyasi dhail de cánti boni aibolla buli Malaysia ye kucíc gorí zaibolla toiyarit asé buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modde Malaysiar nozoror modde Bormar mabela cánti óibo de héndilla thaim hañsé aiccé buliyó hoiyé. Yián óiye de Malaysiar report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.